أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Абу Зар ал-ГӀифари, иза цигахь кхиъна Ӏаш цаьрца цуьнан асхьаб. Абу Зар, хьуна хӀун деза дийцахь? Абу Зарс боху, Дела реза хуьлда цунна: хӀокху дуьненахь кхо хӀума деза шена. ХӀокху дуьненахь кхо хӀума деза шена. Мацалла еза шена. Цамгар еза шена, валар еза шена. Ша вуьццехь хӀума нахана ца дезар, вала хӀума. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхо хӀума хӀунда деза дийцахь, и кхо хӀума хӀунда деза дийцахь бахьана. ТӀаккха Абу Зарс боху, мацалла еза шена, боху, мацаллица дог дукхало. Дог вахьтехь боху мецаллаш. Дог дукхало. Цамгар еза шена, цамгарца къинош тӀедо. Муьлхха лазар тӀе цамгарца хилла, Дала цунна Дала совгӀат дуьсу, цунна къинош каффарат деш. Дала массарна каффарат деш. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стагана охьацар хӀоттаделла, сингаттам хир ма бац, цунна къа тӀедогӀуш каффарат деш. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цамгар еза шена, цамгарца къинош тӀедо. Валар еза шена, валарца АллахӀ Дала. АллахӀ Дала. Цундела еза шена. ТӀаккха боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «حبب إلي من دنياكم ثلاث». ХӀокху шун дуьненах кхо хӀума деза шена. Боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «النساء», зударий беза шена. «والطيب», хаза хьожа, кӀотар беза шена дуьненахь. «وجعلت قرة عيني في الصلاة». Шен бӀаьрго ламазехь дина шена Дала. Ламаз деш. Дала дуьхьал хӀоттийна, Дала Ӏибадат дан, ламаз дан дезаш. Иштта кхо хӀума дезаш. Иштта хевшина Ӏаш асхьабаш болуш, элчан асхьабаш болуш. Жабраил малик ву царна юкъе. «السلام عليكم», олий. «Ва Ӏалайкум салам, хӀокху шун дуьненах кхо хӀума деза шена», боху Жабраил малик, Ӏалайхиссалам. Шена тӀедиллина долу аманат, тешам кхочушбар беза шена. Шега охьадоссаде аьлла Къуръан, хӀо лаьтта охьадоссадар деза шена. ХӀокху лаьтта юкъера миска нах беза шена, Жабраил. ТӀаккха шена хӀокху дуьненах дезарг Жабраил малико хаа а хаийтина, Далла тӀе стигала хьаладолу. Дукха хан зама яьлла, юхане охьавуьсу Жабраил. «Ассаламу Ӏалайкум», олий, салам-маршалла доуьйту веза хир волчу АллахӀ Дала. ХӀокху шун дуьненах кхо хӀума деза шена, боху веза хир волчу АллахӀ Дала. ХӀокху шун дуьненах кхо хӀума деза, боху вай кхоьллинчу АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла. Ша хьехош болу мотт беза шена. Дела хьехош, зикр деш болу стаг веза. Даима Дела хьехош шен маттаца. Ша хьехош болу мотт беза шена. Шех кхоьруш болу дог беза шена. Ша доссош хилла долчу балера собаре хилла долу дегӀ деза шена. Боху веза хилла волчу АллахӀ Дала, табарака.